अस्सलाम वालेकुम। दे लेक्चर की बमूंगा द क्लास 8 द चैप्टर द बुक ना द चैप्टर 9 बानी डिस्कशन को चे दागे नेम दे सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम दी वस मुंगा मुख्तलिफ ज्योमेट्रिकल शेप्स एरियाज और वॉल्यूम मालूम Pythagoras theorem main the statement से दे when in right angle triangle Pythagoras theorem की right angle triangle the square of the length of hypotenuse is equal to the sum of the square of the length of the other two sides जंग सर राइट एंगल ट्राइंगल ले कम चीज़ जंग सर दे राइट एंगल द अपोजिट कम लाइन दे तंग हाइपोटेन्यूज वाई दा जंग सर परपेंडिकुलर दे दा बेस वाई द हाइपोटेन्यूज स्क्वायर जंग सर द परपेंडिकुलर स्क्वायर ऑफ द बेस द स्क्वायर बराबरी सिंपल द स्टेटमेंट दे दे बिया जंग सर प ए बी सी रिप्रेजेंट करे दे मतलब ए सी लाइन च दे द हाइपोटेन्यूज रिप्रेजेंट कई ए बी च दे द जंग सर बेस रिप्रेजेंट कई और बी सी लाइन जंग सर perpendicular. Now hypotenuse square is equal to base square plus perpendicular square. Like the equation we find the length of x y in the given figure. The x of the y सके length x of the z length में मतलब x of z चुंगा मालूम होता है length पर जंग सरा से x of z ना जंग सरा y of z unknown दे पर देखी y of z sorry y of z unknown दे x of y और x of z राकड़े मतलब हाइपोटेन्यूज ऑफ बेस राकड़े ना हाइपोटेन्यूज ऑफ बेस वैल्यू बोले गए मुंगे बदा फाइंड आउट को दा x सिंपल दाची अखवा साइड तवाड़ी माइनस को द देवे ची स्क्वायर वाखलूं मुंग सर सिंपल यो वैल्यू पकार यो दे पास स्क्वायर नुंगा पे अंडर द रूट वाखलूं जो स्क्वायर रूट पुंगा वाखलूं मुंग सर बस सिंपल द x वैल्यू और राशि दा स्क्वायर रूट अखला सिंपलीफिकेशन दा लड़ूंगा प्रीवियस तुमरे मेथड्स वेली ची दा बियांग ता अंडरस्टूड दा खबरी दगाशान पदी हूँ राइट एंगल ट्राइंगल दे पदी की जंग सर्वस बेस अननोन दे पदा के फार्मूला बाय सिंपल मुंगा मालूम by applying Pythagoras theorem we can find measurement of an unknown side with the length of the other two sides wrong sara given in the unknown side होंगे बिया वैल्यू मालूम वाले शो दाई बिया जंग सर प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस देखी जंग सर ये लेडर दे दा 10 मीटर लॉन्ग दे रीच द टॉप वॉल दाई वॉल द रसीदले दे दा द लेडर जंग सर 10 मीटर लॉन्ग दे if the distance between the wall and the food ladder is 6 the come wall of the food ladder चले दे पर मंस के distance 6 मीटर मतलब बेस दा है नो हाइट पर दे सुमरई नो हाइट जंग सर परपेंडिकुलर मालूम उससे बाकी फार्मूले की पुटिंग हो के जंग सर आंसर राशि I always draw a rough figure before solving a given problem कल चिदा सी Pythagoras theorem या दसी geometrically any question राजन जान दसी roughly यो geometrical shape रखवन ता उस्तबा आसानी question solve कवल in electric pole breaks at point सीधा भी question दे जंग सर तबे जंग सर से पोल प्रॉब्लम दी पदे बानी लतस पखपलम कतले शे सर्कल शे मेन कॉन्सेप्ट हम दगा दे चुंगले बेदो साइड रखड़े दे ओ यो साइड होंगे बालमा एक्सरसाइज क्वेश्चन शो सर्कल मुंगा पेज नो चिसतो वई जंग सर यो खास पॉइंट ना सुम इक्वल डिस्टेंस पॉइंट्स प्राते दिया टोल पर जमले को जंग सर सर्कल was the circle parts the arc और sector से तो arc simple मुंगा like दा चुंगा represent को the circle यो part मुंगा represent देता मुंगा arc वायु यो मतलब the parameter ची दे कमले दा के यो simple part मुंगा represent को आगा जंग सर arc की sector से तो वही दीन इलावा बदी की arc जंग सर two types the minor arc और major arc like दा यो जंग सर circle ले बदी की जंग सर दा पैरा दायो आर्क दे यो जंग सर जुदा दायो आर्क दे इस वजह जुदा कलर्स बनता है उस तरह प्रेजेंट कम यो आर्क जंग सर दारा ललूं पैरामीटर पार्ट दे यो जंग सर आर्क दारा ललूं दा आर्क चले दा माइनर आर्क देता हुआ यो कम जगह आर्क देता मेजर आर्क वाई सेक्टर से तो सेक्टर जंग सर दा आर्क चिकमू ड्राकड़े दे अब दे सेंटर पॉइंट सर दे मुंगा दा one in point touch ko of the munga wakhlo a sector is the part of circle whose two side radii in arc the side jang sir arc da dwana jang sir center sir the she the area ch malma da tanga sector wai ye jang sir aji arc length of a
arc length of a circle shows the arc length معلومو نو د زنګ سره فارمولا څه ده زنګ سره فارمولا سمپل ده چې 2 پای r او دلته کې موږ چې کوم ډیګري دلته کې given by هغه ډیګري او 3 divided by 360 نو کله زنګ سره 1 ډیګري نو دلته کې 1 لیکو که 2 ډیګري نو 2 لیکو که 3 نو 3 لیکو अब یو فایند आउट کو د دې لین زنګ سره د r length د سه موږ معلومو او r زنګ سره ریډیوس د پای ویلیو زنګ سره 2 divided by 7 ده A central angle or they equal noted down when the central angle formed by two radii is 90 मतलब central angle च जंग सरा 90 राशि the angle जंग सरा सही the circle जंग सरा तसे 90 angle राखी और दे sector तमगा बिया सवाय quadrant वाय जगह बिया मुंगा graphical representation चिंगो the first quadrant the second the third the जंग सरा का सरा गई 90 degree रखी Central angle of an angle formed by two radii having center of a circle is its vertex. The vertex represent the Greek letter the theta is used in maths as a variable to represent measurement. The as a variable used की पर maths की खुद से the measurement पे the पारा the angle the measurement the पारा. यहाँ they related the example इवर करे दे चीज़ से circular park radius चीज़ से circular park दे दाये radius दा दे r value वाला करे दा Park is constructed in the shape of a sector. Park sector के अब दाग sector angle से 45 then angle इरा लकड़े. No we find the length पता दे सुमराई. The curve part length पर सुमराई. Simple मुंगा का formula वाली पाई की वजह दे angle पर जिमका 45 put को हम सरबा answer और आशे. आशान बेदा बाद example दे. Area of a sector. Area मतलब जम्मू सराजिदा सुमर दा मुंगा सिंपल दा लेंथ मालूम कोस दा एरिया च मालूम है दा पारा सा फार्मूला दा पारा एरिया ऑफ अ सर्कल विद सेंटर आर्क जंग सरसरी पाई r स्क्वायर 360 इज इक्वल टू पाई r स्क्वायर च जंग सर एंगल 1 मुंगा बदाखलो अल दकी जम्मू सरा च कल लेंथ मालूम हो 2 पाई r वो और एरिया की पाई r स्क्वायर दे नो दा खबर तासु पा जहन की लग फिट कई जगह ची बिया पदे फार्मूला की तासु बिया लग कंफ्यूज केगे कि कम द एरिया द पारा द कम द लेंथ द पारा मुसरा इस्तेमाल है मिस द रिलेटेड प्रॉब्लम्स थी स्पेयर से दे स्पेयर से मुसरा like the cricket ball चिराग इस्ते दे वे solid sphere is not empty from inside cricket ball a sphere that is hollow from inside is called hollow sphere कम चिद्दन खाली है तो hollow sphere है चिद्दन पे खाली नहीं तो solid sphere है और sphere जंग सर हम दस ये shape दे चिप circular shape दे 3D shape की जंग सर ही next जंग सर दे surface area volume चुंगा मालूम है hemisphere देखिए ये page skip शवे दे hemisphere बियासा तो वही hemisphere जंग सरा the sphere निमे ही सजी कमराशी hemisphere is the half of the sphere so the curved surface area of the hemisphere मुंगा surface area मालूम हो जंग सरा total surface area formula जंग सरा 4 pi r square दा नुच बिया द hemisphere मतलब the sphere निम सिंपल पर 2 बाने डिवाइड का नु जंग सरा आंसर राजी the sphere the para surface area जंग सरा formula सदा 4 pi r square दा और बिया hemisphere शुनु सिंपल पर 2 डिवाइड को सकी जिदा के पनीमा बशी जंग सरा बिया वे the total surface area of hemisphere और curved surface area plus जंग सरा च total area उंगा अखलो ना जंग सरा च सुमरा curved surface दे दा और सुमरा च the base surface दे दा द्वाना प्लस को जंग सरा च total दे वैल्यू राजी जंग सरा 2 pi r square दा semi hemisphere लो और pi r square जंग सरा base area रला दे जंग सरा total surface area दे hemisphere सरा लो 3 pi r square रला वॉल्यूम बहुम जंग सरा दागे सही लाइक संग चीज़ सर द हेमिस्फीयर वॉल्यूम जंग सर दे पाई r 4/3 पाई r क्यूब वॉल्यूम हमेशा 3 डायमेंशन खबर है कई एरिया वाला 2 डायमेंशन खबर है कहते तासु गोरे दाखिल तक क्यूब राजी देना बच्चे एरिया 1 y के स्क्वायर रात लो
او پیرامیټر د ون ډایمنشن خبره کوي کې به سمپل آر بیا راځي. نو دلته کې تاسو چې کله والیوم د سپیر معلوموي نو هغې فارموله دا ده، خو چې د هیمسفیر معلوموي نو دا ډیوایډډ بای 2 کوئ نو زموږ سره به داسې فارم کې راشي او د دې چې سمپلیفیکیشن وکړي زموږ سره به دا فارموله راشي 2/3 پای آر کیو. دا د هیمسفیر دپاره فارموله شوله. دغه وی سالډ سپیر ریډیس زنګ سره دا دی وی د دې سرفیس ایریا والیوم یې څه کوي معلوم کوي نو زنګ سره پای ویلیو پته دراته چې سرفیس ایریا اف سپیر زنګ سره صحیح 4 پای آر سکويري نو دغه به سمپل دا ویلیو پټ کوي کوم چې موږ ګیون را کړی شوی دا او سمپلیفیکیشن د پس په دا راشي چې والیوم موږ معلومو نو والیوم د پاره زنګ سره سره چې 4/3 پای آر کیوب د پای کې سمپل دا ویلیو د پای او د آر کیوب ویلیو پټ کې سره به انسر راشي. The surface area of the volume sphere practical applications the radius of a spherical water tank زموږ سره area چې د spherical water tank دومره دا وی calculate the cost of painting چې پر میټر کیوب زموږ سره دا راځي نو د څومره کاست راځي او څومره واټر او بری کې مطلب والیوم معلوم کې کیپاسټي به څومره هغه والیوم زموږ سره راځي او کوم چې زموږ سره دا وایي چې خرچه به څومره راځي نو ایریا راکړي مطلب د دې لینث یا د دې سرفیس ایریا موږ سره څومره دی هغه به موږ معلومو. نو ریډیس اف ا ټینک زموږ سره دا راللو نو سرفیس ایریا چې موږ معلومو نو سرفیس ایریا زموږ سره دا رالله. دغه سرفیس ایریا کې زموږ سره د 1 میټر سکویر د پاره دا ویلیو د چې دومره میټر سکویر ایریا شنو زموږ سره څومره سمپل به دا د سره ملټیپلای لکه موږ چې د یو پین ویلیو 10 دین د 15 بسمن 15 ملټیپلای 10 چې دا شان د 1 میټر سکویر ویلیو دا ده پیسې په دومره خرچ راځي نو د 78.5 بسمن دا دوه ملټیپلیکیشن کو زموږ سره خو یو دا رالله. اوس په دې کې وایي چې څومره کیپاسټي د کیپاسټي مطلب والیوم یې څومره دی نو والیوم کې به تاسو د آر هغه ویلیو پټ کړئ او د پای ویلیو هم ته پته ده دا زموږ سره به انسر راشي. دا پریکټیکلی ورلډ پرابلم چې ورته موږ وایو د اپلیکیشنز دي. بس راځي پیرامید د زموږ سره 3 solids whose is polygon and the other lateral faces are triangular in shape. دا یو پولیګان نه خو د دې د شیپ چې د زموږ سره صحیح triangular شي is called a pyramid. The triangular face meet a common vertex called apex. چې common vertex باندې کوم دا triangular چې کوم common vertex دا ټول هغه زموږ سره څه دی ایتونګه apex وای. The number of triangular faces depends on the number of sides of the بس دغه څومره number of triangle چې څومره د کې په sides polygon څومره side خو minimum غوښته شو. The perpendicular distance from the base to the vertex is known height or altitude. زموږ سره چې د دې کوم د بیس نه او د هایټ پورې کوم ډیسټنس د تمګه یا هایټ وایي یا وته الټیټیوډ وایو. دغه بل وایي the distance from the apex to the base of the triangular was زنګ سره د apex نه یو خو زنګ سره د کې مین کم ځای چې راللو د پیرامید بیس ته هغه څنګه هایټ یا الټیټیوډ وي خو چې د یو ټرایانګولر بیس څنګه راشن هغه ته بیا سوي سلنٹ هایټ وته وي چې دا کروډ سایډ چې کوم بیا شو کوي سوري سلوپ سایډ. د سکوير شیپ پیرامید مطلب چې 4 ټرایانګلز وکي د دې به زموږ سره سرفیس ایریا سي دا اوس موږ معلومو سرفیس ایریا. The faces of solid other than base is called lateral faces. زنګ سره د solid other than base چې کوم دی هغه faces ته موږ بیا سوایو lateral faces وي. they meet at the common vertex دته lateral faces وي. area زموږ سره د دې فارمولا چې راځي where each lateral face is a triangular with height h base b. So area of each triangular the higher triangular بدای نو پدې کې زنګ سره 4 triangular یو شي نو 4 بر دې سره ملټیپلای کو نو زنګ سره بدا انسر راشي 2bh نو دا زموږ سره ټوټل سرفیس ایریا رالو او بیس زنګ سره د پیرامید چې دا کم بیس دی نو هغه زنګ سره بده سکوير شیپ کې د لینث ملټیپلای لینث پېشن b سکوير بشي نو وس زموږ سره لایک تاسو د پیرامید ته ګورئ یو خو زموږ سره دا 4 triangular شو یو په ډینامینیټ سوري په ډاونورډ چې کم زموږ سره دی پدې کې تاسو وګورئ نو سکوير شیپ دی نو دغه سکوير شیپ ایریا او د سلورن ټرایانګلر ایریا موږ اډ کو نو زموږ سره ټوټل سرفیس ایریا راشي. ټوټل سرفیس ایریا زموږ سره 2bh plus b square دی باندې بیا دا ریلیټډ एग्जांपल ور کړی دی تاسو کتلای شئ.
Why students are making a square pyramid shaped wooden model for their project. Students the project the bar square pyramid shape again. If the length of the square base is come the square base length is 50 on the height बम्बे and the slant is 72 slant मतलब a triangular ची कम जंग सर दे 72 how much wooden sheet they used बस जंग सर length सा दे 50 दे height जंग सर दे 72 दे total surface area चाहूँगा मालूम हूँ बदे की simple putting work जंग सर बा आंसर राश was the pyramid volume चूँगा मालूम हूँ volume of square pyramid 1/3 multiply base area or perpendicular area base area जंग सरा b square वा और perpendicular height ची कम altitude आगा a हो तो simple वे जंग सरा दा फार्मूला राशि ची b square a देवे वे दीबानी example ले सुकतले शे फता सुची shapes ता पते ही दा आगे basic geometry ता उसता याद है पम जहन की नबिया दा जंग सरा दा कम ची एरिया दा वॉल्यूम दे दा सिंपल दा स्क्वायर ट्रायंगल रेक्टेंगल दे दा पारा कम फार्मूला इन आगा सिंपल पल पदे शेप्स के बिया मुंगा आगा टेक्निक्स रिमाइंड का वो लगावी cone we are familiar with the term cone we have also observed cone shaped objects in our daily life cone was जंग सरा was circular shape खुदा यो साइड जंग सरा लाइक संग चमगा दा आइसक्रीम कोन उंगा वायु दा देची दा कम शेप ते दा ता कोन शेप प ज्योमेट्री के मुंगा दा हूं प मैथ्स के मुंगा दा वायु देखि वस्ता सो दे दे अर्थ तो गोरे दे सरा ची कम यो वर्टेक्स दे दा was सर्कुलर जंग सरा वन राला लोन दा सर्कुलर आगा एरिया या सर्कुलर बेस सरा यूज शे दे दा बिया जंग सरा ची दा कम राला दा हाइट रिप्रेजेंटेशन शे दे ऑफ द दे यो साइड त जंग सरा ओनली द सर्कल द दे यो एंड सरा यूज शे नो दे तम circle center of the vertex use shiri tamga height vayu of the circle of the circular yo side of the center chim sarakam use shiri tamga slant height vayu the vertex of cone is the farthest point from the base of the cone was is answer the cone come by vertex point de da chikam what is da the base na will such lari point da de corner which is called vertex of the cone the height of the cone is distance between the base and the homunga already was पर shape की हुए was the cone surface area बसुम रही surface area बस मुंगा मालूम of the sum a right circular cone with the circular base of radius r is shown in the figure no unga bawal the curve patch sumra area the deva मालूम को of the area the dech kam the dava मालूम area of the base जंग सर बराशी पैरामीटर ऑफ द बेस ऑफ स्लैंट हाइट ऑफ द बेस ऑफ द कोन पैरामीटर जंग सर 2 पाई आर दे और स्लैंट हाइट जंग सर एल रिप्रेजेंट कम दा जंग सर च मल्टीप्लिकेशन के पाई आर एल बानी रिप्रेजेंट पाई आर एल ता सुदा नोर वर्ड्स बाने और रिप्रेजेंट कवे छे हम मेन ता सुदा पतई चबुंगा द दे दा सरफेस एरिया संग मालूम करेना दे बिया टोटल सरफेस एरिया चुंगा मालूम हो दा यो सारा फार्मूला दा वॉल्यूम बेस संग मालूम वॉल्यूम द पारा दा फार्मूला याद साथे ते दे दन बस हमरा वॉल्यूम ही दा फार्मूला जान सारा वली कई और दा यूज कवई बे the radius of the right circular cone is 6 radius sumle 6 ra kade height h ra kade no devo slant height sumrai the deba jamu sara total surface sumrai no radius height ra slant height jamu sara r square plus h square ra no da jamu sara ra lo slant height bal jamu sara total surface area bada de sumrai na ga hum jamu sara da formula pai ki putting wa kai a volume ga hum kam jamu sara given formula da pai ki da put wa kai sara answer ra she practical application the de be sai where the height of the ice cream cone is 12 centimeter and radius is done where the slant height of the cone is defined how much paper is required to cover the cone sumra paper but required मतलब आगा surface area the cone व मालूम वाली how much ice cream पदी की वदन ice cream sumra पकारी volume मालूम वाली जागा formula की बेता सु सके put कई सब सर्व आंसर राशि दे solution तथा सुकतले शेयर्स the slant height of a right circular cone is if the radius the home junction noted down ki simple question de
Pythagoras theorem for the given jang sara de para given the para kata so khayal ke da jang sara hypotenuse then hypotenuse xz ya zx jang sara kam ya aur agste de da de xz square is equal to yz square plus xy square da ya aur if the length of the hypotenuse is 15 length of the base is done with the latitude basumrai nangle yow da de value ra yow da malmal de formula ke simple putting bowa kai ta sar answer rashi why dash is the part of circle that is enclosed by two radii and an arc zamung sara the circle haga part se aga pa dwa radii op arc banen itamga sawayu itamga sector wayu like dang sara circle alo da chimga de ta sector da dwa radii di of the arc da de pamans ke chikam de itamga sector wayu. The value of pi is 3.14. The formula for the arc of the circle length chimga malum da arc ka length na gazam sarso azam sara wo 2 pi r theta divided by 360. The Greek letter that is used in math is a variable to represent angle chimga sara da symbol a solid sphere has a radius. The simple was so the surface area of a sphere case the radius value put के हिसाब से answer राशि volume of a cone जंग सर दस बराबर ही वस्त फार्मूला चुवे आ दस बराबर हो volume of cone जंग सर 1/3 pi r square h. The answer ralo if r is equal to 4 h is equal to 3 centimeter then the total surface area of the cone total surface area की simple था so r of the height of the radius value put के हिसाब से cone area राशि when the central angle formed by two radii is dash degree the sector is called quadrant 90 degree